Mo ti dir e mo redir li, tou sa bann dimoun ki perdi kas dan Super Cash Black Gold, mo pou ranbours zot, gouvernman pou ranbours zot sa. Get, nou ti fer bann sant rekreasion, nou ki ti fer sa. Se la Bapou ki ti so lide, mo bizin dir, Madam Bapou. Nou ti fer bann sant rekreasion pou bann gran dimoun. Partou se nou ki fer. Nou fer ankor sant rekreasion. Parski ki zot ena, bann gran dimoun? Zot travay tou zot lavi. Zot bizin gagn inpe plezir. La enn zafer mo pou dir ou. Toultan mo panse, kan mo al dan lanterman, mo trouv enn tchatchi so lekor la. Mo konn so misie. Mo pa konn madam la bien, mwa. Me ler mo dan lanterman, kan li pe fer lapriyer, ki mo pe panse, mwa? Mo dir, ki lavi li ena amenn sa? Ki lavi li ena amenn? Li lev boner, kwi, bwi, okip bolom, okip zanfan. Sa so lavi. Ki plezir li gagn dan lavi? Ala mo dir zot enn bann zafer ki nou fer. Sak dimoun ki senior, savedir inn fini gagn 60 an, mo pou fer zot vwayaze al La Réunion enn kou omwin. La mo trouv Pravind Jugnauth, enn mo pa bizin krwar seki li dir. La li vinn dir lot zour la, fer atansion, travayis pou koup pansion. Travayis pou koup pansion, mo fer li rapel. Se Parti Travayis, SSR ki ti donn pansion bann gran dimoun, pa ti ena enn pansion lontan. Se li ki ti donn pansion iniversel. E mo fer ou rapel de diferans. Mwa, dan eleksion 95, mo pa ti dir mo pou ogmant pansion, mwa. Zame mo dir. Selman, ler mo'nn gagne, le 12 mars 96, lor televizion, mo vinn anonse ki pou bann gran dimoun, mo pa pe ogmant pansion, mo pe double pansion. Get sa dimoun ki ti met lagrev la, Nishal Joyram. Bel kouraz sa. Mo ti al get li. Ki li pe fer lagrev, ki fer? Li pa bizin nanye li. Li bizin bes pri lesans. Pa zis kan bes pri lesans, pa zis bann dimoun ki ena loto oubien bis ki profite. Tou dimoun, parski tou pri bese kan bes pri lesans. Nou pe dir sa depi konbien letan? Tou dan lemond pri bese, isi pe kontign garde, Zanvie ki pou bese. Parski bizin kontign pran ou kas. Mo pa ti enn nwar touni depi yer, mwa. Parfwa zot koz mo kofor, mo dir, "Tann zafer, me mo ena kas kot mo gard sa bann li." To konpran, sa gard sa bann li.